في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا ما في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة. O gece Nedret kocasını affetmesi için umutsuzca abisine gitti. Kabul olmayacak bir duayı mırıldanır gibi yalvardı. Nedret Hanım inanmak istedi. Abi affet. Kurbanın olayım, affet İsmail'i. Sen de oradaymışsın işte. Kaza olmuş. İsmail Ahmet'e bir şey yapmak istemeyecek. Abi, öldürmeyeceğim de. Yavrunu babasız koymayacağım de. Abi ne olur bir şey söyle. Abi. Nedret! Yeter! Ona bir şey yapmayacağım. Kendi vicdan azabı yeter ona. Oysa Ali Hikmet planını çoktan devreye sokmuştu. Namık! Abi. Çık. Hallettiniz mi? Hallettik beyim. Yenge. Ben şimdi sana ne diyeyim bilemedim ki. Gel seni odana çıkarayım. Biraz uyu dinlen. Olmaz mı? Hadi yenge. Gel. Kalk. Gel. Hadi gel, odaya gidelim. Yenge. Felaketler üst üste geldi. Önce alabora, sonra büyük bir fırtına. O fırtınalı gecede sadece evler değil, hayatlar da yerle bir oldu. Kardeş mi gelmiş benim Zeynep'ime? Ha? Kıskandın mı yoksa? Ha? Ay. Ay. Bismillah. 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 Allah!
Münevver Hanım. Arabamı getirin! Hemen ağam. İn! Efendim, Amca, neredesin merak ettik seni. yoldayım. Evet. Ali Hikmet bu oğlum. Ne yapacağı belli olmaz. Biraz ortalıkta görünmesem iyi olur dedim. Evet. Varınca ararım. Yengenle Selçuk sana emanet. Eyvallah. Eyvallah. Ali Hikmet oğlunun katilini affetmedi. Olanlardan sonra Hakan yengesini evden attı. Nedret ve oğlu Selçuk o günden sonra Ali Hikmet'le birlikte yaşamak zorunda kaldı. Kulların kalplerini bilemez kimse ama Nedret abisini bir daha sevemedi. Bir intikam ateşi sönerken diğeri yandı. Asıl suçlu Ali Hikmet'ti elbette. Ama o kendinden başka herkeste biraz suç buldu. En çok da Hülya'da. Hayatına yeni bir yön vermeden önce yapması gereken son bir şey vardı. Başat suyunu mahvettin. Bütün ailemi yok ettin. Senin gibi bir kızım olacağına olmaz olsun. Ölmek istiyorsun öyle mi? Ölmeyeceksin. Yaşayacaksın. Yaşayacaksın ki bana çektirdiğin ne kadar acı varsa hepsini sen de çekeceksin.
Her şey ayarlandı beyim. Merak etme. Kızım, affet beni. Zeynep'im, affet. Zülfikar dayı! Baba! Zülfikar dayı! Gökhan, Karahendek burası değil mi? Biz daha gelmedik mi? Geldik. Yok. Nehrin kenarından gitmeliydik bence. Hayır Zeynep. Karakova malları bu tarafta. Yok işte, yok. Hissediyorum babama bir şey oldu. Bir şey oldu babama. Hayır Zeynep. Olmadı. Bizi bekliyor. Bizim onu bulmamızı bekliyor. Nereden biliyorsun? Çünkü sana söz verdim Zeynep. Onu bulacağım. Hadi devam et. Hadi. Baba! Zülfikar dayı! Baba! Zülfikar dayı! Yardım et. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden... Yok işte. Ulaşamıyorum Gökhan'a. Takıldı kızın peşine, hala ortalarda yok. Çiftliği arayacağım ben. Aramayacaksın. Anne ne yapıyorsun? Asıl sen ne yapıyorsun? Bu kadar üstüne düşerek kendini küçültüyorsun kızım. Anne bak, ben bu adamla evlenmeyi düşünüyorum. Farkında değilsin galiba. O da ayrı bir konu. Herkesin önünde kendi başına evleneceğinizi açıklamak da ne oluyormuş? Ne var ki bunda? Ne demek ne var? Bu oğlan sana evlenme teklifi etti mi kızım? Hayır. Hadi bırak teklif etmeyi. İma edecek bir şey dedi mi? Hayır. Ortada fol yok, yumurta yok. Bizim ilişkimiz ciddi anne. Ben kendime güveniyorum. Bak görürsün, bir haftaya kalmaz takacağım ben o yüzüğü parmağıma. Gökhan gibi bir erkeği böyle emrivaki yaparak evlenmeye ikna edemezsin kızım. Benden söylemesi. Kaleyi içten fethetmek diyoruz anneciğim biz buna. Biz de buna rezil olmak diyoruz hayatım. Olan bu. Başka da bir şey değil. Yapma Banu. Bir şey yapma artık. Bırak Gökhan gelsin senin yanına. Onlar gelsinler ayağımıza. Zaten ortak da olduk. Nasıl yani? Kabul mü ettin? Evet. Of anne ya. Gökhan delirecek şimdi. Altın madeni, siyanür miyanür. Babası istiyor ama. Söylemezsin, olur biter. Duymayacak mı sanki? Gökhan'dan yana tavır alırsın, olur biter. Bak Banu, eğer Gökhan'la evlenmek istiyorsan yanlış yoldasın kızım. Bu kadar üstüne düşerek onu kazanamazsın. Aklını kullan kızım.
Zülfikar dayı! Yok, yanlış yerdeyiz. Babam buraya gelmez ki. Hayır, doğru yerdeyiz. Gökhan! Ne gördün? Gökhan söylesene! Buraya biri tırmanmış. Baba! Baba! Zülfikar dayı! Baba! İmdat! Yardım edin! Buradayım! Dayı? Baba! Baba, buradayız! Zeynep. Kıpırdama, geliyoruz. Gökhan. Baba, geliyoruz, merak etme! Allah'ım şükürler olsun sana. Allah'ım. Geldik dayı. Babacığım! Kızım. Babacığım! Babacığım! Yaralı mısın, iyi misin ha? Omuzum kötü kızım. Çok merak ettim babam seni. Ah canım kızım benim. Babacığım! Canım. Dayı. Bana sıkı tutun. Elimi tut. 3 deyince kalkıyoruz, tamam mı? Hadi. 2, 3. Hadi. Bismillah, bismillah. Yaslan bana. Gel babam. Canım benim. Gel babacığım, canım. Gel. Ay yavaş. Kızım. Babam benim. Şükür kavuşturana. Şükürler olsun. Canım. Hadi. Dayı. Hadi dayı. Dayan bana, gidiyoruz. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Ah. Yavaş. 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 Babacığım. İyi misin? İyiyim kızım. İyiyim. İç babacığım. Gülizar. Kız bu tabakların hali ne? Ne domat var ne bir şey. Hiçbir şey hazırlamamışsın ya. Bana bak. Senin aklın hangi diyarlarda geziyor? Söyle biz de gidiverelim oralara. Zülfikar'ı merak ettim Fatma abla. İnşallah Gökhan Bey oğlum bulup getirecek onu. Ben sabaha kadar dua ettim dün gece. Zeynep'i bulabilirler mi acaba? Bir atın yüzünden de başımıza gelmeyen kalmadı. Hadi diyelim ki buldular getirdiler Zülfikar'ın karşısına. Ali Hikmet Bey ne diyecek? Ya bizi kapının önüne koyarsa Fatma abla? Yok kız bir şey yapmaz. O Zülfikar'ı ayrı bir sever biliyorsun ya. Ya çok sever. O gelinden başka hiç kimseyi sevmez. Kendi kızını bile... Ay, sus kız. Ana yerin kulağı var. Güzel. İyi düşünelim iyi olsun. Aman hem şimdi onların düğün telaşları var. Arada kaynar gider. Zülfikar iyi olsun da. Ne düğünü? Evleniyorlarmış. Banu dün gece açıkladı herkese. Ben dedim sana yerini yapıyor diye. Al işte. Damat yok ortada. Kendi kendine gelin güvey oluyor Hazret. Hadi kalk tabakları götür içeri hadi. Ben götüremem Fatma abla. Beni idare et. Bu aralar görünmeyeyim beyin gözüne falan. İyi madem kalk ekmeği kes ben götürürüm. Hadi onlar genç başlarının çaresine bakar. Zülfikar ne yaptı? Ben onu düşünüyorum. Buldular mı ki? Çekmiyor değil mi? Çekmiyor. Bizim oğlan dağları iyi tanır, bir şey olmaz dedim ama ben de merak etmeye başladım. Yanında malzeme falan da yok ki ne yapacak bu çocuk? Hay Allah ya ne yapabiliriz peki başka? Günaydın. Günaydın. Nasıl oldun Selçuk? İyiyim anne, iyiyim. Onun için demedim oğlum. Miden kötü. İyiyim. Dayı bıyıklı aradı. İmzayı pazartesiden önce attıramam diyor.
Niye beni değil de sen arıyor bu adam anlamıyorum ki. Bilmem, herhalde sabah sabah rahatsız etmeyeyim diye düşündü ya. Bıyıklı kim abi? Nedret. Dayı ben şu Gökhanlara baksam mı diyorum Zülfikar amcayla. Ben de sana onu diyecektim. 3-5 adam al yanına da. Git bul getir şu Gökhan'ı. Tamam o zaman afiyet olsun. Selçuk bu. Bizi aramaya çıkmışlar. Bizi değil, seni aramaya gelmiştir onlar. Babacığım, iyi misin? Ağrın var mı? İyiyim kızım merak etme. Yıllar geçti be Zeynep. Öyle oldu. Birincilikle bitirmişsin, tebrik ederim. Sağ ol. Öyle mi? Sen nereden biliyorsun Selçuk Bey oğlum? Biliyorum Zülfikar amca. Efendim? Çok şükür. Ben hemen hazırlanıp geliyorum o zaman Sevinç teyzeciğim. Annem daha sonra gelir artık. Tamam. Tamam, görüşürüz. Hiçbir yere gitmiyorsunuz Banu Hanım. Ya anne, Gökhan geliyormuş. Biliyorsun zaten, göremeden gitti. Sevinç teyze akşam seni de yemeğe davet etti. Tamam. Akşama birlikte gideriz öyleyse yemeğe. Ya anne lütfen. Hayır dedim Banu. Hem biz seninle ne konuştuk? Biraz da Gökhan Bey beklesin seni. Ama oluyor mu böyle Zülfikar amca? Ne konuştuk biz sizle? Sen tahlillerini de yaptırmadın değil mi? Ne tahlili? İhtiyarlık tahlili kızım. İlla mühür basacaklar. Nasıl yani Selçuk? Yok bir şey ya. Bana müsaade, ben sonra uğrarım yine. Hadi geçmiş olsun Zülfikar amca. Çok teşekkür ederim Selçuk, her şey için. Allah razı olsun oğlum. Hakikaten Hızır gibi yetiştin. Rica ederim, ben ne yaptım ki? Her şeyi Gökhan yapmış zaten. Gerçekten Gökhan olmasaydı babamı hayatta bulamazdım. Neyse. Hadi bana müsaade. Geçmiş olsun Zülfikar amca. Ha Selçuk, bunu da Gökhan'a verebilir misin? Zeynep. Tekrar teşekkür ederiz Selçuk. Görüşürüz. Görüşürüz. Efendim babacığım. Bu bana bir çorba kaynatıver. Bol acılı baharatlı olsun mu babacığım? Senin elinden olsun da nasıl olursa olsun kızım. Sen... Gökhan. Zeynep.
Şu ilaçları veren de alıversin Ahmet. Bana bak. Sen de fazla ortalarda gezme kız. Ali Hikmet Bey barut gibi zaten. Değişen bir şey yok yani. At yüzünden at. Senin yüzünden. Biliyorum. Gökhan atını çalmış. Onun atını çalsan gene iyi. Dağdan gelirken bir at getirmiş. Herhalde geline. Onun atını kaçırmışsın sen. Hangi gelin? Aa, Selçuk evlendi mi? Gökhan nişanlısına hediye diye dağdan bulup getirivermiş o atı. Gökhan Bey ne zaman nişanlandı? Evleneceklermiş Fatma dedi. Kız da dün gece yemekle ilan edivermiş herkese. Allah Allah. Gökhan Bey kim, evlenmek kim? Tamam Banucuğum. Ben de yorgundum zaten. Akşam yemekte görüşürüz. Tamam. Tal kafa. Ne olacaktı ki sanki ha? Ne olabilirdi ki aramızda? Baba, Ha canım. ben birazcık hava alacağım. Ne oldu kızım? Gülizar canını sıkacak bir şey mi söyledi yoksa? Yok bir şey. Biraz yürüyeceğim sadece. İyi, hadi. Zeynep? Baban nasıl? İyi. Sadece biraz dinlenmesi gerekiyormuş. Sen nasılsın peki? Ben gidiyorum. Yani babam da artık daha iyi nasıl olsa. Nasıl yani? Bu akşam mı gidiyorsun? Evet. Fularım bende kalmış. Geri vermeyeceğim. Madem gidiyorsun, bu da senden bana hatıra kalsın. Sağ olasın. Zeynep nerede? Gelsin başında beklesin. Zülfikar evde davet var diyorum. İşin başımdan aşkın diyorum. Ya sen git. Ben seni bırakıp nereye gidem? Hı? Nereye gidem? Zülfikar amca! Zülfikar amca! Taci, ne var oğlum? Sus lan! Ne bağırıyorsun pabuç ağızlı? Ulan ben sana gözüme görünme demedim mi? Ali Hikmet Bey Zülfikar amcayı çağırıyor. Hemen gelsin dedi. Taci, tamam oğlum sen git. Mahvolduk. Dedim ben sana kovacak bizi bu adam. Ali Hikmet Bey kovacak bizi bu evden. Dedim ben sana. Dilimde tüy bitti anlatamadım. Şu kızı gönder bu evden dedim. Bir sus be Gülüza, bir sus. Zeynep. Biraz konuşabilir miyiz? Ne oldu? Gündüz konuşamadık doğru düzgün. Selçuk ben gidiyorum. Daha uçak bileti falan da bakmadım. Anlıyorum ama benim sana babanla ilgili söylemek istediğim bir şey var.
Babamla mı ilgili? Şöyle oturalım biraz. Selçuk, beni korkutuyorsun. Geçelim mi şöyle? Gel. Beni emretmişsin bey. Gel Zülfikar. Lafı hiç uzatmayacağım. Kızını bu gece göndereceğim. Bu gece mi? Bu gece. O kız bu çiftlikten gidecek. İlahi Sevinç Hanım, çok hoşsunuz. Gökhan'cığım, şu meşhur atı görmek istiyorum artık. Yemekten sonra bakarız, olur mu? Olur. Vallahi ben de merak ettim. Ne atmış ama. Ne derler bilirsiniz Rezan Hanım. Kaçan kovalanır. Hadi buyurun. Biz yavaş yavaş yemeye başlayalım. Fatma, çorbaları servis yapalım. Ali Hikmet Bey'i bekleseydik. Yok. O telefonda malum biliyorsunuz iş telefonları uzun sürüyor. Siz beni beklemeyin demişti zaten. Gökhan'cığım, yüzükleri ne zaman takıyoruz? Söyle bakalım. Ne yüzü alıcım? Banu evlenmek istediğinizi söyledi bize. Kim? Biz mi evleniyormuşuz? Selçuk, bak ne söyleyeceksen söyle. Gerçekten çok yorgunum ve artık buradan gitmek istiyorum. Zeynep, Zülfikar amca bundan bir ay evvel bir kalp krizi geçirdi. Ne? Selçuk sen ne diyorsun? Benim niye haberim yok bundan? Ya kimsenin haberi yok. Bana bile yemin ettirdi vallahi. Nasıl ya? Nasıl oldu bu? Bağda fenalaşmış buldum. Tuttum hemen hastaneye götürdüm. Doktor kontrol altında tutmamız lazım dedi. Bu yaptırmadığı tahliller bunun için miydi yani? Evet. Kaç defa dedim gidelim yaptıralım dedim ama... Selçuk nasıl söylemezsiniz bana bunu? O Gülizar'ı öldüreceğim. Zeynep, o da bilmiyor vallahi. Bir tek dayımla benim haberim var. Nasıl yani? Ali Hikmet bunu biliyor muydu? Bunu biliyordu ve babamı bile bile dağa gönderdi ve göz göre göre ölüme terk etti yani öyle mi? Zeynep, Bırak beni Selçuk! Zeynep sakin ol. Daha ne dikiliyor? Beyim gidecek. Kendi de söyledi zaten. Ama bu gece kalsaydı... ya dağ tepe yürümüşler beni bulmak için. Zülfikar. Beyim bak sana bir şey diyeceğim. Sen beni bilirsin. Bugüne kadar ne dediysen yaptın. Ne dediysen. Bu konulara girme Zülfikar. Yok merak etme o konulara girmeyeceğim. Benim kızım bir at kazası yüzünden 10 yıldır evine gelmedi. Gelemedi. Konuyu kapat dedim. Ya bir at mevzu. Mesele bir at mevzu değil Zülfikar. Mesele 22 yıldır. Bak ben günleri sayıyorum. 22 yıldır benim içim yanıyor. Ciğerim yanıyor benim. Senin kızını gördükçe ben onu görüyorum. Ben bir nehrin sularına bıraktım geldim her şeyimi. Şimdi en azından bir ailem var tutunacak. Bunların başına bir şey gelmesine müsaade etmeyeceğim.
Benim kızımdan senin ailene ne zarar gelir ki? Kalp yüksek atınca akıl dururmuş. Ben senin kızını Gökhan'la yan yana gördüm. Tıpkı onun gibi. Ne alakası var bey? Ne demek istedin sen şimdi? Bu kız gidecek. Bütün diyeceğim budur. Babam nerede? Allah kara belanı vermesin. Nerede babam diyorum. Babam nerede? Ali Hikmet Bey çağırdı. Kovacak bizi. Adam istemiyor seni işte. Anlamıyor musun sen? Bir arınıp gidemedin başımızdan. Bu halde babama ayağına mı çağırdı? Ne diyorsun sen be? Çağırdı işte. Kovacak bizi diyorum. Anlamıyor musun sen? Yeter be! Ali Hikmet Bey, benim kızım yanlış yapmaz. Burası onun da evi. İstediği zaman gelir, istediği zaman gider. Sen ne diyorsun be adam? Beyim, beni kızımla sınama. Benim canımı yakma. Haddini bil. Zülfikar Efendi. Ben haddimi bilirim. Ben babayım baba. Haddimi de bilirim, kızımı da. Zülfikar diyor. Üstüme gelme beyim. Gelirsem ne olurmuş? Üstüme gelme bak. Yoksa... Yoksa ne? Ali Hikmet! Neredesin? Çık karşıma! Ali Hikmet! Hiçbir yere gitmiyorum ben.